con la primera semana de competencia, tanto los pilotos de motos como de cuatriciclos tuvieron su día de descanso en este Dakar 2015. Todo comenzó el 3 de enero en Buenos Aires, donde más de 600.000 personas vieron a los pilotos frente a la Casa Rosada. Sin embargo, al día siguiente se largó la primera etapa, que terminó en Carlos Paz. Al cabo de 175 kilómetros cronometrados, Sam Sunderland se mostró como el primer ganador con su KTM, pero tuvo que abandonar en la cuarta jornada por haberse fracturado la clavícula tras caer de su moto. Joan Barreda Bort comenzó su cosecha en San Juan, luego de dominar la prueba especial más larga de esta edición. De esta manera se impuso en la etapa y sacó una gran diferencia en la general, beneficiado por el retraso de su máximo rival, Mark Coma, quien llegó a 70 km por hora por haber roto un neumático. Ha sido un infierno, veníamos ya muy cansados, muchos kilómetros, y era una tortura. Los últimos kilómetros era un esfuerzo físico muy fuerte y había que mantener mucho la concentración. Ha sido muy duro. La tercera etapa transitó los caminos entre San Juan y Chilecito, en la provincia de La Rioja. Las motos fueron las primeras en tomar partida. Con la especial más difícil atrás fue el novato Matías Wallner, quien se quedó con la tercera jornada. Todo parecía un trámite, pero la peor noticia llegó con la confirmación de la muerte del polaco Michał Hernik, que con 39 años disputaba su primer Dakar. Los médicos solo expresaron que no tenía síntomas de haberse accidentado. En la cuarta etapa fueron 315 los kilómetros cronometrados y por primera vez los pilotos llegaron a Chile. Todo volvió a reducirse al duelo entre Joan Barreda Bort y Mark Coma. El ganador de la primera etapa, Sunderland, tuvo que despedirse del Dakar 2015 por una fractura de clavícula tras haber caído de su moto. La primera victoria para el defensor del título, Mark Coma, llegó recién en la quinta etapa. Eso lo permitió el propio Barreda Bort, porque luego de largar adelante en un terreno cargado de arena fina, lo dejó pasar para seguir su huella. Arribó segundo y se mantuvo como cómodo líder en la general. En el último día antes del descanso, Helder Rodríguez consigue su primer triunfo en etapa y el sexto en su campaña. Coma y Barreda Bort se encuentran en pista. Nada mejor para el piloto de Honda, que amplió su ventaja a más de 12 minutos en la general. Hasta el descanso, el mejor argentino en motos es Esteban López Jave. Se encuentra 34 en la general. Fueron 44 los abandonos, de los cuales 7 son argentinos. Desde el inicio, Rafael Sonic, Ignacio Casale y Sergio Lafuente se presentaron como los favoritos en cuatriciclos y en la primera semana lo demostraron. Si bien fue Casale quien se quedó con la primera etapa, Sonic le dio un duro revés el segundo día, consiguiendo en la prueba especial más larga una ventaja de más de 3 minutos. Mauro Almeida tuvo que abandonar en esta tercera etapa, mientras que Casale se vio retrasado tras chocar con un auto. Eso permitió a Sonic mantenerse líder de la general, a pesar de los 15 minutos de sanción. Esa tercera etapa fue especial para los argentinos, porque Lucas Bonetto se alzó con la victoria y Tomás Halpern completó el doblete celeste y blanco. Sin embargo, luego de ganar, Bonetto tuvo que abandonar la competencia. Halpern volvió a ser el mejor representante nacional y Sonic se afianzó en lo más alto, aunque la mayor diferencia pudo alcanzarla recién en la quinta etapa, donde consiguió 10 minutos de ventaja sobre Casale. El catarí Abu Issa tuvo que abandonar cuando venía en el quinteto de punta y Jeremías González Ferioli se metió cuarto en la general como el mejor argentino. Lafuente cerró el primer tramo del Dakar despidiéndose de la lucha por la victoria final con 41 minutos de diferencia con respecto a los punteros.
Al parecer, todo se definirá entre Rafał Sonic e Ignacio Casale.